Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah al-hajjatu wal isrun. Wal maqalatu te maqalah al-hajjatu wal isrun kang kaping 1 lan 20. Iku ngene. Ikhtaro ba'dul hukama arba'a kalimatin. Ikhtaro milih sapa ba'dul hukama sebagane pira-pira sing bijak. Ahli hikmah ahli sunnah rasul, ahli wong sing bijak. Milih arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimat. Maknane kalimat yang mriki arba'a jumalin tegese papat pira-pira jumlah. Jumlah itu satuan kalimat sing dadi kalam. Min arba'ati kutubin saking papat pira-pira kitab samawiyatin kang bangsa langit. Minat Taurati saking kitab Taurat. Terus ada ahli hikmah yang menyimpulkan Taurat itu menjadi 4 kalimat. 4 nasihat, 4 pegangan. Siji man radiya bima atau huwa istaro hafid dunya wal akhirah. Man desapane wong radiya iku rido sapa man. Anan rido iku puas, seneng banget. Bima kan perkara atau kang wis paring ing mas sapa Allah taala wa taala menarizki sang rezeki. Wong sing rido banget sampai apa saja sing diparingno Allah. Mesti istaroha mongko bakal istirahat sapa man. Mesti rileks sapa man. Sorot tegese ilang, sorot tegese dadi apa ta'abu, apa repote man udaiban iku ilang. Antara wong ribet yang mergo golek sak dhuwure. Wong ngerti ribet bojo sitok ben loro-loro ben telu iku ribet tok napa? Di bojo elek ben bojo napa? Ah iku ribet tok. Di bojo cerewet kepengin menang malah ribet tok. Yang ngenteni stroke. Kena bojo cerewet kepengin menang yang ngenteni apa? Stroke. Melah di stroke kok cerewet. Melah cerewet alhamdulillah. Kok nganti mati nopo? Sora mongko dadi apa ta'abu apa paye iman iku daik lan iku ilang. Di dunya ing dalam dunya wal akhirat dan akhirat. Allah korban perainan ya, mulane gampang rido dadi wali loh. Biasanya kalau masuk Jogja setengah kali, wow jam setengah sekawan maksudnya. Gak kalau sekolah, kalau liburan. Tapi kalau seneng berarti bangsa kita kaya, iso liburan. Wa minal injil lan sanging injil. Nah keterangan sanging injil ngeten. Man hadama syahawati azza. Man disapane wong hadama iso ngruntuhno sapa man. Asyahawati ing boro-boro syahwat. Eman tegese wong karo kakang tinggal sapa man mustaqatin nafsi ing barang-barang sing dibrantani nafsune. Azza moko luhur sapa man. Sora tegese dadi sapa man iku kawiyan iku kuat di dunia ing dunya wal akhirat lan akhirat. Orang bisa mengalahkan syahwatnya pasti dia akan kuat di dunia wal akhirat. Kuat ning dunia ora tergantung wedok, ora tergantung dunia. Kuat ning akhirat karena itu ndak bebani nanti. Ning dunia kowe katut wedokan sing haram, ning dunia yo berat mergo tergantung ning akhirat dadi hisab, dadi berat. Kok kowe kabeh wis berat terus tak jamin wis ora usah. Kok takok contone wong liya, kowe kabeh ku berat. Gue nak ngaji gitu, kita orang tobat ora apa-apa pangerane saged sepuraan. Wa min azabur. Iya tobat tapi ora usah tenanan. Tenanan ra iso ora bakat. Ada orang tasawuf ngoten, dari orang tasawuf itu nyifati manusia tobat itu mukoro. Kita terlatih mensifati Allah itu tawwab. Zat yang memberi tobat. Kita ada ingin tobatullah, barokah idroke Allah, barokah susulannya Allah. Akhirnya kita ditegur nopo tobat. Makanya terminologi fikih itu harus dikurangi. Meskipun fikih itu baik, tapi kadang-kadang harus dikurangi. Pentingnya dikurangi adalah kalau kita terlalu fikih itu selalu mengisnadkan itu merumuskan bahwa semua perilaku itu dari kita. Wong ora disepuro pangeran arah tobat. Seakan-akan Allah itu butuh tobat kita untuk diterima. Akhirnya kita bikin syarat tobat itu betul, komitmen ra bakal baleni. Yo rai-rai kok sampean kan yo aneh. Umpamane ada pantang ojo baleni iku piye. Wong ora sing sitok wae jek eling sesuk kepengin meneh. Ngono iku wis ra usah tobat ngono iku wis kan. Ora iso ana sak ngono. Pokoknya Allah itu tawwab, zat sing akeh memberi tobat. Jadi kira kepengen lala bersolat astagfirullah. Muni apa wis seneng. Piye-piye Allah itu ora butuh ibadahmu, ora butuh pengertian. Allah butuh ngakoni bahwa yang kita dapatkan semua itu kabeh kersane Allah, nikmate Allah.
Makanya ini penting ya. Malah nih kalau donga favorit niku donga sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu berkali-kali ngajari kita gini, ya Allah, jika amal kita, amal saya, amal kita tidak sampai, nggak layak untuk menggayuh atau mendapatkan terong-terong gedek rahmati jenengan. Tapi rahmati jenengan cukup gedek itu. Itu tuh gampang mau menek wit. Misalnya wong gedek wit kok gantare ra cukup. Aja kok darane ki terus ra iso untuk buah, iso wae buah ceblok. Artinya kita agak usah terlalu percaya ikhtiar kita ini siapa. Saya ulang lagi ya. Misalnya ono wit klopo atau wit pelem, terus gue karena nggak hidup nganggu gedek, gantar. Cara mereka bukan gedek, gantar. Terus gantarnya murah cukup. Kamu jangan terus berkesimpulan bakal untuk buah. Rahmatnya Allah nggak terbatas. Iso wae kowe ra usah gantar, buahe ceblok. Kayak gue saya itu mangan pelem padahal ra diwite, lalah dikai wong. Ya sembuh pangeran apa ngersakno gampang. Kayak kamu kan yo ora tau kepengen tobat kepengen ngaji. Aku roh cilikmu mesti kepengen dadi wong sugih. Lu ngerti-ngerti ceritane piye jusuk ngaji Nasoihul Ibad. Nak gak rahmate pangeran gak iso. Aku yakin ayo ora iki sing dicita-cita ngaji Nasoihul Ibad. Ayo ngaco. Gak ono blas ya. Ngerti-ngerti kancane kandhani terus ngaji, rodok mutung ngaji, frustasi ngaji. Ngerti-ngerti ngaji. Iku kabeh rahmate. Gak iso kita untuk rahmat mergo amal kita iku opo. Ana ayat walau lafadhu wa alaikum warahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna huwa yuzakki may yasha. Umpama rahmate Allah itu ora iso kita dadi wong bersih ra iso. Tapi Allah yang membersihkan kita. Ngerti-ngerti kok kowe seneng ngaji. Aku yakin asal wong Indonesia mulai sing bosen melarat. Oh cita-citane dadi bos. Wes iku serang ngarep dadi wong ngaji. Wong kula udah kenangan. Niki cerita-cerita nyata. Niki cerita, yang pun gak pudut mergo ceritane iki. Pak Zaini itu sudah profesor penarektor di UI. Nanti cerita kula, Pak, cita-cita kula cilik kula dadi bos tebu. Karena kayak cilik ku agar jaluk tebu diamuk londo. Dadi roh mandor tebu kepengin sampai donga ben dadi mandor tebu. Dari beliau, momot tukang putih sembada dia ora mandor tebu. Artinya gini, semua anak-anak itu kan punya cerdas sesuai konteksnya. Lalu mau dituruti pengiran atau kobal mau menang kobal ya kan? Jadi barokah rahmat Allah kita bisa seperti ini. Nah, makanya tensi fikih itu ya dikelola tapi tidak usah berlebihan. Kita harus kadang pakai tensi tasawuf, meskipun tidak seluruhnya itu tadi. Kabeh mergo rahmat Allah. Amal kita ada cukup. Ya, kalau kalian ini makanya Nabi dongo Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun an tablughun. Kalau sing maca antubal liwani kami mawon. Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuan kita, amal kita ning rahmati Allah ora ngarang gayuh. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayuh kita. Kok kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayuh. Kalau di kitab tasawuf, mau lebih ngeri lagi. Ada seorang ulama ditakoi, andaikan tobat mengetuk pintumu, kemudian tobat bilang saya ingin ikut kamu. Lalu reaksi kamu gimana? Jadi tasawuf saya ada butuh tobat, toh kubek pangeran ya. Karena apa? Sebetulnya ini kan disiplin ilmu saja. Saya ulang lagi, ini disiplin ilmu saja. Rumah awas ya salah paham. Tarik wangi melok macet. Kalau macet itu sumpah ngepol. Kalau setengah loro jadi bogem semua. Jadi Indonesia rasido punah ternyata cek kelar perainan. Sempurna orang cilik-cilik dolan model ngono iku kadang yo matur ya Allah rahmate jenengan jembare. Wong anak wong matur kok bisa tarik tok. Jogja. Yo niku yo blonjo, yo selfie. Lho aku wong parek pangeran kang ngono iku yo seneng wae. Ora koyo kowe. Kowe wong drengki. Gara-gara perainan Jogja macet repot kabeh. Ane pegane grutu ora tau ora wong liya seneng ikhlas. Dadi uteke wis elek. Ora oleh utek ngene iku ora oleh. Ngono kok daftar wali kuwi uteke hasud tok. Paham yo. Sing seneng Jogja macet ya seneng, ra macet ya seneng cara roken. Padha wae dhuwitku. Rezeki padha wae macet ra. Dinikmati no. Nek ora anak wong melarat engkek selfie ku nangis. Ternyata sing seneng ora anak presiden tok, ora anak bapak anak melarat iso. Ora usah elingno nek melarat ben lali.
Kadang jadi kiai itu gak isi roh khusus. Mana dora wali-wali, tak dulu daftarnya dorong lebu mereka. Tapi cek nopo asik. Wali ono KPU nih sembrono, ono KPU nih. Ono daftarnya, ono registrasi, terus ono bendaran, ono cangkemus. Dua di kamu. Gayanya juga tuh sedang gaya tuh. Juga tuh seneng. Ya apa-apa. Duit kena wong saleh juga apa itu. Ora suudon sik. Jadi kalau balik ini malah. Allahumma illam akun ini dalam kitab tasawuf. Cara berpikir begini. Oke itu kan misalnya gini. Kita tahu dulu cawe itu atau tahu pacaran. Terus tobat itu satu, mencabut dari dosa itu. Dua, berkomitmen tidak mengulang lagi. Terus tiga itu tertanam terus di otak kamu, di hati kamu sehingga ada ingin mengulang lagi. Sekian aturan. Oke itu baik ya, dalam disiplin itu baik. Tapi kata orang-orang tasawuf itu begini, andai kan tobat itu butuh syarat, maka Umar tidak akan tobat. Apa Umar tuh hidayah itu istighfar sih? Coba orang-orang kafir kan raro istighfar. Coba sekarang Umar itu tuh hidayah itu malah pas sampai niat matanya dia. Singkat cerita Umar itu kan mau bunuh Muhammad. Innahu sobek. Ini kalau ya tentu dia nyebut Muhammad sama. Aina Muhammad, innahu sobe. Mana Muhammad mau saya bunuh? Dia itu bikin aturan baru di Quraisy. Setelah dia bawa pedang membunuh Muhammad karena dilakoni sobe. Sobe itu yang keluar dari agama konsensus ya. Sobi apa? Terus ketemu di jalan temannya. Kamu mau kemana Umar? Mau bunuh Muhammad? Ele-elei wong Quraisy. Dia punya ajaran baru. Lalu apa mata ini Muhammad? Adikmu saya kis katut Muhammad. Nah, ngono urusi si adikmu. Singkat cerita Umar itu mau ke adiknya. Ketika di adiknya ternyata di bujune itu belajar surat Toha. Umar pas di pintu masih belajar di ruang tamu. Toha ma anzalna alaikal Qur'ana wa litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Luwangi semua. Ma hadza biqaulil basar. Tidak mungkin seperti ini karangan manusia. Dan Umar menjadi tobat. Andai kan yang dikatakan orang fikih betul, gak orang iso tobat karena nggak ada permulaannya. Syaratnya tobat kudu istighfar sih, ini ratau. Istighfar. Syaratnya tobat kudu deprok sih, ratau deprok. Makanya ilmu tasawuf itu penting untuk menjaga konstitusi bahwa Allah lah yang memberi hidayah kita. Ya yo umpama tobat itu syaratnya ada mukaddimah. Bang, ya, resik-resik istighfar sih. Lah Umar tahu istighfar, tahu resik-resik. Makanya kita jaga konstitusi ilmu itu kita jaga. Kalau ini ngomong tauhid ya seperti saya ini, persis seperti saya ini. Tapi kalau ngomong syariat ya seperti yang dikatakan fikih dan semuanya sama-sama benar. Sehingga ulama-ulama kita ya kadang ngedikan fikih, kadang ngedikan tasawuf untuk menjaga tadi ini sama-sama konstitusi ilmu. Ya itu kan, ya sudah seperti itu, harus seperti itu. Jadi kalau gue ini, gue ngaji Nasoiful Ibadah, apa ada yang terbersit yang ngaji? Kan nggak pernah. Baru kayak itu tangaknya bingung, baru kayak bingung. Jarang gue ngaji berdasar seneng, hampir nggak ada. Pemenang kuburan, gak ada orang sumpek, gak payu. Baru kayak ada orang sumpek, kuburan. Akhirnya kuburan sedikit-sedikit, gue ngaji. Kalau barang nak ziarah ya mau setengah jam. Tapi wong bingung lah, tapi mutong pergi pinten-pinten tigang dinten. Alamat ya, Pak. Ya bacaan ini ketemu di gantos kuburan, ini kayak ngelompok kulo utang kuat. Pokok salah satu ayam is. Alamat. Napa? Alamat. Rasa apa takokno, mesti ngono agak-agak. Nah, wong normal ya setengah jam, suwi-suwine 2 jam. Iku mergo ambek deres ora perkara ziarah. Boneling-eling. Terus sehingga ono ayat laula anta darakahu ni'matun min rabbihi lalu bidaril ara'i wa huwa mazmum fastaba rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Nabi Yunus yang kekasih Allah wae untuk rahmat yang mergo campur tangane pangeran. Ora perkara Yunus itu bener. Jenenge nabi kok tindak gak pamit itu salah. Sampai Quran ngredaksekno abaqo itu minggat abaqo ilal fulkil mashhun fasa hama fakana minal mutahadin fal taqamahul hutu wa huwa mulim. Jadi Allah sire gelari Yunus itu wong sing minggat. Lan orang sing dikritik, disalah mulim itu disalah, malum itu disalah. Wong nabi kok dakwah rong tuntas wis mutung enggak.
Nabi kok mutung lah, sira Nabi terus piye? Wes, mutung. Barang melok kapal itu ape tenggelam zaman dhisik wong cek para pangeran. Nak ono kapal ape tenggelam, pikirane ono sing wong minggat. Diundi kena dekne. Dari ngomong kapal belah-belah, ampun jenengan dibaleni malih nak menawa boten jenengan. Baleni kate ping 3 tekan dekne terus. Akhirnya dekne tahu diri nyemplung dhewe. Dadi ono Nabi itu dia men kalah. Barang nyemplung dekne piye Nabi kekasih pangeran. Pangeran ya unik, Nabi lah ya dihukum. Iku pangeran. Tapi ora tega, mulane penting kekasih pangeran. Bar kekasih pangeran salah sithik-sithik ra apa, penting kekasih. Warang nyemplung nawa segara diuntal liwat. Dari wong-wong sing iwak paus atau sing iwak opo wis padha ora. Ora bolak-balik matur, penting jelas kayak iwak teri wis mesti. Mungkin sedeng. Barang diuntal liwat, iwak nun mbok iwak paus wae sing gedhe. Dek niku cita-citane mesti tok. Iku bedane kekasih pengiran dhewe. Saku matilah sementing dalam keadaan maca tasbih. Aku maca tasbih. Subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz dzalimin. Gusti pangeran namung jenengan kula niku wong sing zalim. Zalim maksudé Nabi wong dikongkon minggat, wong dikongkon hijrah kok napa? Hijrah. Apa kok iku mis. Malaikat itu ya rapati pinter, tetep pinter pangeran. Ane ra iso malaikat pinter kok pangeran ya ra iso, tetep malaikat itu rapati pinter. Malaikat matur pangeran lucu, ya Allah, nama ini saya kenal tapi kok remang-remang. Kayaknya tapi saya kenal. Mergo biasanya kan wiridan yang masjid kan jelas. Iki wiridan tapi di jero iwak ini jero skoro cek peteng. Jabe pangeran, ya iku kawulaku Yunus. Wiridane saiki lirik mulane kira kenal. Ane malaikat yo ora sedetail pangeran. Mulane kita penting kerjasama itu buat pengiran. Malaikat itu gampang. Ane dari dawe hati-hati itu ono wong mau wiridan iki dawe pengiran ansaitul hafaduta. Maka malaikat pencatat tak paringi lali. Lalah dibusak-busak dhewe. Tapi ra wiridan iku, mulane rawan sik kecatet. Aku duwe mulane kaya aja wiri aku. Dadi aku duwe wiridan. Sing jaminane apa ansaitul hafaduta. Nanti para pencatat dosa itu tak paringi lali. Nah, gue orang makom ya, aku duwe ya. Orang ngarat ijazah tuh gue. Wah, bapak asik ini asik. Ini sebeli ngira karuan tiga ijazah ngono tambah dua. Gue senang ora bakal tak kayak. Masuk kok suap biro-biro ora. Ora iso, regane piro ora iso iku. Ora iso. Soalnya aku untuk ilham kok pangeran wis wayahe ya diulang. Paling gue mati lagi tak warai. Singkat cerita terus Allah ini wiridan singkat cerita. Wiridan itu barokah. Sampai terus Nabi Yunus didhawuhi malaikat. Kowe saiki wis dititahno pangeran iwak sing nguntal kowe dadi masjid. Jadi perasaane dekne ning jero iwak iku ning jero masjid. Itu Nabi. Jadi cita-cita terakhir PK Pundut itu foto tasbih. Padahal dalam keadaan dia disalahkan Allah karena tadi minggat sedurunge Jibril. Ini masih pakai bahasa Quran. Abaqah itu maknanya minggat. Karena tidak bisa dikatakan hijrah. Hijrah itu kan sesuatu yang terpuji karena tidak mendapat izin. Paham ya? Kalau Rasulullah ke Madinah kan hijrah karena dapat izin. Memang ini tidak bisa dibahasakan apa? Hijrah. Makanya Quran bahasakan abaqah ilal fulkin mashhun fasahama fakana minal mudhatin faltaqamahul hutu wa huwa. Apa kata Allah berikutnya ini resep. Kenapa saya ngaji di sini tak tutup dengan tasbih. Malam ya tak tutup dengan tasbih, sore tak tutup dengan tasbih. Kata Allah, "Falaula annahu kana minal musabbihin lala bi batnihi ila yaumil qiyamah." Kalau saja dia tidak membaca tasbih, pasti saya hukum dan dia terus tertelan oleh ikan itu. Intinya penyelamat dari semua kesalahan dia adalah membaca apa? Tasbih. Makanya itu sirinya. Kenapa anak saya tak beri nama tasbih? Saya dulu bilang ke istri saya, terus ben anakku bobi, seling-eling jenenge tasbih. Karena apa? Ya itu tadi. Sudah akhirnya dia baca tasbih, terus ikan jadi masjid. Nyaman deh.
Baru dia mulai nyaman karena dia merasa perasaannya di masjid, dia sudah happy saja. Happy dia di masjid tadi perasaannya beliau di. Tapi tadi malaikat itu rapati paham, remang-remang terus takok dijawab itu Yunus. Yang penting dari semua kata kunci itu adalah akhirnya Allah ngendikan laula antada rokalu ni'matum mirabbi lalu kita bil aroi wa wa fajtabahu rabbuhu. Jadi kaya apa wong iku salah, kaya apa wong iku bener, hakikat sing tok ning gone manungsa adalah namung fadhole Allah. Mane nek ana fikih terlalu mensyaratkan amal itu ya syariat. Dan itu harus kita butuh. Jadi kita butuh nopo? Syariat. Tapi kita juga butuh ilmu hadis. Ben ora iman mbek amal, ora iman mbek ikhtiyar. Kok nek iman yo bahaya. Piye cara hakikat la haula wala quwata illa billah. Nah ini penting lah terus. Makanya kalau ada yang sering bujur kowe tobat ya apik ora sekarep. Sementing itu kowe iku yakin nak cepet disusuli roh. Manane tobat itu balik ke pangeran. Balik ke pangeran ima bentuke tobat sing formal diterangno fikih. Wa ima ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat, manane tobat dibalik ning Allah Subhanahu Ta'ala. Maknanya tabayatu butaufan, maknanya itu napa proja. Kita kembali ke habitat asli, itu ke fitrah kita sebagai manusia untuk ning aturan-aturannya Allah Subhanahu. Dan aku tobat mbok kei syarat, kalau Umar tobat apa memenuhi syarat. Nah, ana orang kafir masuk Islam ora ora carane tobat ae. Akeh gak? Nah, gak ono cerita Kali Jogo ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi begal. Aja apa? Gak pertama ketemu Sunan Bonang, tapi ngaji apa begal? Apa begal, tapi malah jadi wali. Sing sowan apa ngaji malah jadi wali. Sing sowan nggawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah jadi wali. Sing ketemu mergo begal. Jadi wali mergo Allah. Mana Pak Mustafa sing ngene ora mesti wali. Betul hasil itu. Iso wae iso namanya mati insyaallah iso. Saya kau tersik mari ujung. Jadi wali saya itu melete, tapi orang wali melete. Aku sing ra ikhlas wis. Mari ngomong ra ikhlas wis dadi aku mikir. Wis wae eling apa? Kulon pesen tenan ya, pokoknya fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Ya butuh nopo? Aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot. Padha karo batesi rahmate. Nah, kalau suwun sering dungane Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughni. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat Engkau, dorong Jawa gak iso getek, gak iso gayo, tapi rahmatnya jenengan tetap sakit gak? Kaya apa Khalid bin Walid, orang yang kafirnya berdua kan. Perang Uhud kalah itu mergo strateginya Khalid bin Walid zaman jadi panglima tiang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid itu diambil begitu saja mudah dan Khalid kepikiran masuk Khalid itu masuk Islam sampai membantai pasukan Islam yang perang Uhud. Barang roh wong Islam kalah, iku Khalid iman. Perkara dekne iku bareng duel iku ngerti. Kan mulai dulu ada jasus intelijen terusan. Ada jasus. Strategi Muhammad adalah orang para pemanah itu enggak boleh turun dari gunung. Kalau turun dari gunung maka kalah. Terus Khalid tahu itu. Tahu itu mergo pikirannya Khalid ya rada beling, Khalid cek kabeh. Rugen iki gaben Goni marah merdek. Tentu ini sahabat yang kayak Abu Bakar Umar. Kau rugen itu. Sahabat sing ini rugen. Jadi coba bayangno sahabat sing ngono iku sing kayak Abu Bakar Umar. Kau sing keriting loh. Pokoknya bareng Khalid ngerti iku wah gampang. Singkat cerita, orang Khalid kudu kalah. Gunung Uhud itu coba bayangno kayak gunung ndi? Sing ora malam pire ku Merapi ora. Nah gunung sakmono kan manah kok dhuwur ra iso, gununge paling dhuwur sak musala iki ora nganti penuhun. Mulane nak manah dong isor ya kena ya mati wong pancen endi. Kalau gunung Merapi Semeru kan pemeneh Krakatau. Juga dhuwur malah mati kena meledak. Nah, ya napa gunung Merapi kan panah leyang betul, Pak. Brand apa-apa.
Kowe di brand kok dhuwur kene ngisor kan gak apa-apa. Paling rasanya kok jadah wis ngisor. Lorian sering dolan nang Merapi. Mbah jadah, barang ngerti nak jadah iku maknane ora bener. Maknane itu. Maksudnya wedi doan Merapi malah repot. Singkat cerita, akhirnya Khalid itu nggak strategi. Terus sahabat sebagian medun. Sawangannya kalah, lempar handuk, ghanimah dilepas. Dan itu dulu di sistem perang dianggap lempar handuk. Akhirnya sahabat sing mau, sing rugen-rugen mau medun. Mustafa ibu ning dhuwur akhirnya medun pisan Gus. Dadi ora-ora enak. Kayak pertama ibu kok khusuk. Medun. Warga wedi wae. Nanti ditaruhkan bahaya. Medun. Mustafa lah medun. Akhirnya medun. Sing ning dhuwur ku karek sahabat termasuk Umar, pokoknya sing papan-papan atas sing imane wis mok rolas. Ternyata Khalid itu gak ora mulai, mau muter tok. Jadi sawangannya lempar handuk dia agak mulai tapi muter. Muter pas tok Waro Al Jabal di belakang apa? Gunung pasukan ini kon munggah. Itu tadi tersapiannya bersama sekitar 12 orang di panah. Singkat itu orang Islam itu kalah. Tapi yang menjadi pikiran Khalid Islam ini, cek mati nih Muhammad. Sing nyulayani perintah edekne meneh dek wong liya balane dhewe nak nyulayani dugem pangeran iku carane mikir Khalid. Wah, saiki nabi tenan. Gak baleni malah. Oleh mikir Khalid, cek kondang ya Muhammad. Nak omongane dilanggar kancane dhewe masalah, kemudian dilanggar wong liya mikir. Jangan-jangan dekne nabi tenan. Ngono terus dia megah ya. Ketok nabi tenan. Mergo bareng sekarang wong rolas dipane yo tenang ya. Gak mungkin lo ngadepi mati tenang lagi ada juga mungkin. Terus saya Khalid pikir, wah Islam nak dari besok Islam. Itu pengiran. Jadi dia untuk hidayah itu orang perkara wiridan ihdinas siratal mustaqim istighosah seora. Melok toriko seora. Mergo Allah ya falu ma yes. Justru dia untuk hidayah bermerangi kanjeng Nabi koyok Sunan Kalijogo untuk hidayah itu berniat legal. Itu pengeran. Kalau kau ngaji berkaitan masalah, tak apa-apa. Paham ya? Kok naik kelas kau kata, orang apa-apa maksudnya apa? Kabel hidayah deh. Tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Prosedur Islam yes. Enak boleh jadi kiai di Indonesia. Boleh kiai hakikat juga, kiai syariat juga, kiai mubalek. Ya akeh kiai dukun yo. Akeh kiai laris job politik ini yo. Akeh kiai proposal yo. Akeh soal alhamdulillah Indonesia lengkap sebelum kiai model biaya. Alhamdulillah disyukuri ora usah ngeluh. Eling-eling dadi tobat iku eling-eling supaya anut kula itu ngomong. Apa lo ya supaya mengke ditulis jambak-jambak Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun antab Lohon, ya Allah jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmatin jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun, rahmat Allah tetap cukup. Ya contoh gampang ngeten nggih, misalnya sampean ketemu ning sumur. Ketemu ning sumur sudah tidak berkutik sama sekali. Kamu tidak mampu naik ke atas. Tapi orang lain yang lebih kuat ketimbang Anda karena di atas itu orang normal lewat kali, tali, lewat fasilitas, disilai ondo iso naik. Artinya apa? Kita saja punya contoh kita lemah, orang lain bisa menolong, apalagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham ya? Artinya kita saja pernah lemah dan bisa ditolong orang lah. Apalagi yang lain ini maknanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sangat bisa. Orang mau bisa tapi sangat. Jadi kalau amal kita tidak cukup untuk mendapatkan rahmat Allah selalu cukup untuk mendapatkan kita. Kedua terus nol. Wa minaz zaburi lan sangking tulisan kitab Zabur ana keterangan ngene. Man tafarroda anin nasi naja. Man desapane wong tafarroda iku ijenan sapa man binafsihi lan awak dhewe neman. Wa bimalihi lan kan dunyane man. Dene asik bae awake dhewe duwike dhewe. Anin nasi saking manusa. Naja mongko bakal selamat sapa man. Wong sing asik nikmati dirinya sendiri lan asik nikmati dunyane dhewe, manane mboten tomak teng wae wong liya. Naja mongko bakal selamat sapa man. Kholasa tegese lepas sapa man minal halaki saing rusak. Wa baudalan adu sapa man anu saking halak. Wa baudalan adu sapa man anu saking halak di dunia ing dalam dunia wal akhirat lan akhirat.
Wa minal furqani lan sing kecathet saking kitab Furqan. Ini ku kitab Quran. Artinya gini, ada ba'dul hukama yang mengumpulkan sekian hikmah. Dari Taurat diambil man radiya bima atau wah. Dari Injil diambil man hadamas syahwat. Dari Zabur diambil man tafarrada anin nas aja. Wa minal furqani lan ngambil saking kesimpulannya Quran. Ya tentu ini tidak lafaz Quran, tapi ngambil sangka makna yang disarikan dari Quran. Quran ra ono kata-kata man hafidhul lisan salima ora ono redaksi iku ora ono. Ora buku lagi. Ning Quran ku gak ono. Oh, bocah goblok. Ora sak hafid goleki. Gus lan Quran ku gak ono. Bocah kok. Sangel ngandani kowe ku angel. Lan tak mane wa minal firqani lan njupuk saking Quran. Mane njupuk inti sarine ora kok napa? Lafate ora mbok tambahi. Wah, Qurane kurang iki kok. Ngapalo 30 juz kangelan tambahi. Man sesapari wong hafidho iku jaga sapa man alisana ing lisan. Mimma saing perkara la faida ta karo ana faida iku mujud fihi ing dalem ma. Wa mimma lan saing perkara layu tadu kang ora kena diitung apa bim, ora kena diitung ora penting. Salima mongko bakal selamat sapa man. Jadi orang yang menjaga lisan dari ngomong sesuatu yang enggak ada gunanya dan orang berhitungan, maksudnya orang penting, orang prospek, maka dia salima mongko selamat sapa man. Apa jauh terus dia menang, goblok dia menang malah. Berani bisu malah. Kayak orang kuno itu nanti poson bisu terus jaduk gitu. Keliru. Setan akhras. Wong rata ngomong kebenaran itu dari ulama. Setan akhras, setan sing bisu. Akhirnya tidak mensyariatkan kebaikan. Jadi kalau kamu terlalu menang, kalau ngomong mari fitnah, terlalu menang ya jadi setan sing bisu. Ngomong serano gunanya ya jadi setan mubalek. Jadi ngomong terus itu. Ngomong terus ya ora ono gunane. Kalau bahasa Jawa. Kala satu tegese sempurna sapa man lepas sapa man nal afati sing afat di dunia dan dunia wal akhirat. Ya tapi ya wae dia lisan sapa omongan sing ora penting. Tapi nek omongan sing penting kamu harus ngomong karena agama ini dimulai dari kersa ngendikan. Jadi itu ngendikan barang apa? Ruwiyat dan riwayat napa ana usatamne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa man. Ahabbul a'mal ila Allah hubbul lisan. Ahabbul amali. Utawi luwih seneng-senenge ngamal ila Allah maring Allah taala hubbul lisan. Iku jaga lisan. Jadi Nabi orang ngendikan menang, sine diri kulo wis papat itu teksi mangun. Repot. Enten iki kulo terangno. Nabi tetap benten, tidak manusia biasa kan. Nabi itu redaksi aslinya itu bukan ngendikan sukut itu enggak, tapi hifdzul lisan, menjaga apa? Kalau ada teks yang falyakul khairon awliyasmud itu yang menang dari barang apa? Batil. Tapi nak menang dari hak itu jadi setan. Mergo kamu tidak menganjurkan kebenaran. Betapa menang anak rabu ajari jamaah, rabu ajari maca ngaji. Rambu ajari kebenaran, yo setan. Kalau ngomong terus tapi ra penting yo setan. Makanya kan kalau ini tenang, kalau panjang kalau niati saking dalam, kalau akhir-akhir ini sering sinau kitab Al-Qudud wal Jinayah. Ini rumah Allah tenang. Karena ini pertaruhan pulau di Bensuan Pangeran. Begini loh masalah utama kita itu. Kita kan hidup di era buku ya, banyak buku ditulis ya tentang psikologi, tentang sosiologi, tentang apa-apa. Dan itu jadi rumus. Terus buku-buku ini diseminarkan, ditulis di media, dicetak maupun elektronik, di medsos macam-macam. Dan ini memenuhi publik. Sementara sing soleh-soleh dengan alasan asukut asalama terus menang. Itu malah kita kedosan kan? Yakin kedosan, bakal ya jadi wali. Itu setan akhros, setan sing napa? Bisu. Karena kita akhirnya tidak ngomong kebenaran. Sama tak ceritanya. Pertama Nabi dari Nabi itu ciri khasnya adalah harus ngendikan. Bahkan pertama harus ngendikan bahwa saya ini Nabi. Saya ini membawa kebenaran. Nah, kenapa ini penting? Begini, rungokno. Misalnya gini. Kowe jagungan mbek wong fasik. Ning donya pisan karo rasane wong ayu. Setelah enak, sehingga terus terjadilah rumus enak yang merasa wong ayu. Ketemu wong fasik yang lebih dari itu, masa wong ayu kok sitok, kudu bolak-balik. Akhirnya terjadi satu paham, nikmate urip iku yo merasa wong ayu. Bayangkan kalau itu di anak-anak puber yang nggak ngerti apa. Akhirnya
Boleh duit ya demi ngerasa wong ayu. Semuanya dikerahkan ke sana. Terus yang soleh menang. Bandingkan misalnya kalau yang soleh belum ngomong. Diceritani Imam Ghazali, diceritani Syabul Qadir Jilani. Jika anak-anak ini cita-citanya pengen jadi wali, pengen jadi wong soleh. Hari jaluk carane warai wudhu, yuk carane ngaji pesolatan, yuk carane sujud sing bener. Lahirlah gerakan besar-besaran wong kepen iso maca Quran. Sebuah soal metode maca khilafullah, tapi aku setuju. Ikro, cikiro ati, cikambua, cik nanti, yang boh, ini ati boh, prarok. Pokoknya lumayan ada keinginan masif, wong kepengen iso maca. Iki baru kayak wong ngomong tahu men. Ayo jawab. Baru kayak wong ngomong. Artinya apa? Kayak apa bahayanya kalau orang batil mempromosikan kebatilannya yang hak Orang bolak-balik ngomong, sing kok Mustafa meneng lah ini mesti dadi wali. Ning Indonesia wae wong men dihormati, karismatik mbahmu asline ya ora karismatik. Orang yang enggak pernah ngisi ruangan kerajaannya Allah dengan kebenaran. Akhirnya ruang ini diisi kebati. Dan Allah sudah mempertontonkan kita ning hukum fisika itu mau, misalnya gelas, mbok isi waktu. Terus mbok isi banyu. Ruang jatah waktu tentu enggak terisi air. Karena ngaduk di tempat ya, Pak. Sama. Kalau kebaikan itu sudah ngisi ruang, maka ini tidak bisa digusur oleh kebatilan. Ya kayak tadi misalnya, wong Indonesia sing gelem salat. Wis salat tok lah, ora pati alim lah. Baru kayak salat itu nak bingung ra maro dukun, ra maro Gunung Semeru, ra maro Gunung Lawu. Sumpah ya salat. Wong ngerti utang akeh ya salat. Wis lumayan, wis ra mandilah. Wis ra mandilah tetep diutang lah, tetep di penjara lah mergo utang, wis ra mandilah. Tapi paling enggak jadi sirik mergo-moro gunung lawu. Ini gue masih ganti kan? Tapi roh deh, aku roh deh, maju deh, nggak tahu. Jarang ya kapan-kapan nggak, aku tak baju. Buat setan kono ketemu aku langsung Islam. Dapat sih. Artinya gini, tauhid yang dijaga oleh sholat ini sudah penuh di hatinya. Sehingga setan ngajak sirik, ngajak ning gunung kawi enggak punya ruang. Mergo kadung diisi ruang ini diisi oleh tauhid. Problemnya adalah kita terlambat membuat solusi kebenaran. Akhirnya kebatilan jadi solusi. Coba misalnya kehidupan yang fasik, bersumpah pun arung dugem ora lega, nak gak minum gak lega, nak gak medok gak lega, nak gak kongkoi-kongkoi ning bermaksiat gak lega. Sekarang sing ngaji aku ning kene. Ayo sumpah mau coba ora paham lah. Sumpah mau coba jalan-jalan gak paham lah. Iki bayang sira paham lah. Sumpah manaki ini ora paham lah. Sumpah ngomong sunah Rasul yo ora paham lah. Piye sementing ora maksiat. Iku wis menang. Dan ini dimulai dari karena kita mempromosikan artinya ini, nak misalnya wong soleh ciri utamanya menang, habis kita karena nanti semua ruang diisi komentar-komentarnya wong batil. Paham sih kalau maksud? Makanya sekali wong menang dari kebenaran, dari ulama-ulama setonun akhros, itu setan sing paham? Karena tadi kita harus ada kompetisi. Makanya Nabi sebenarnya yang dikatakan lisan, jaga lisan, songkok omongan yang tidak penting. Ojo kok termasuk omongan penting lah, repot. Coba yang pernah ngaji saya misalnya, berapa kebenaran yang didapatkan. Kemudian baru kayak kebenaran itu kamu tidak mengikuti kebatilan. Bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmahu fa idza huwa zahib. Kebenaran ketika dihentikan, itu bisa meruntuhkan kebatilan. Fa idza huwa zahib. Kemudian kebatilan itu hilang sama. Kalau nanti lo ketemu yang PKI, pakar komunis. Nantang saya begini, Pak, saya tidak mau Islam sebelum Anda menjelaskan Tuhan itu siapa. Siapa ya? Ya apa-apa kira Islam, tapi ya duduk bareng. Maksudnya gimana duduk bareng? Ya misalnya ono kertas kobong ya usah, polos sebagainya. Ya sudah tahu-tahu kobong. Yang menjadi kobong kebetulan tidak bisa Bapak. Kobong itu karena ada api. Ya sudah. Berarti ada sebabnya ada. Ya wes. Alam raya itu wujud dibutuh sebab. Ya, sebab itu cara Islam jenenge Allah. Jenenge itu Allah. Cara kowe sebab. Benar bahasa Arab Allah. Musabbibul asbab. Jadi berarti pengiran sebab tuh. Iya.
Nah, Islam lah dia asem banget Islam dari Islam lah. Ternyata itu mau salah penjelasan. Dia tuh nggak terima. Tahu-tahu Allah kok penting itu apa? Dia nggak pernah ada yang menjelaskan dia bahwa Allah ini berstatus sebab. Setelah dijelaskan ternyata dia mau Islam. Saya ulang lagi, kita kadang terlalu kan, saking suwene istiqomah ini goblok kira karuan. Jadi anggap nerang Allah itu sangat kreatif, kenapa? Ayo rasa protes ada. Ngomong bodoh jelas ya ada protes. Kalau sampai ngaji ilmu kalam itu ilmu mantek, ilmu logika. Misalnya terutama kitab-kitab Sanusi itu kan. Wong mulai alih belajar ilmu kalam, nganti saat ini gadah. Pulau nu nganti saat ini teng sarang mulang ilmu kalam. Dulu kitab paling sulit, termasuk kitab paling sulit jenis Kubro Yakinnya itu yang ngajar saya. Karena yang soleh-soleh, yang alim alamah sudah sepuh dulu yang ngajar Bahmun. Di antara penggantinya, di antara itu yang ngajar saya. Itu diterangkan di ilmu kalam. Ternyata dia ingkar Allah itu kan Allah itu siapa sih? Tahu-tahu kok penting cara Islam itu dia agak mau. Dia bilang, saya mau Islam Bapak, asal kamu bisa tangan Tuhan itu siapa? Satan. Mulai pengalaman, Mus. Orang-orang mau kue-kue tak lunak bukan barang. Berarti duit ayah berarti duit sumpah. Kita kan gayanya soleh tuh, aslinya kapitalis. Aslinya nanti duit ayah berarti duit. Sumpah dia mau bujo ya seneng, terus aneh-aneh, nanti amuk. Ini dia mau lagi ya kalau aneh-aneh, bodoh orang Islam ya repot. Orang Melarat itu udah berdiri tukaran, tapi anaknya tetap aneh. Kalau terang loh. Kalau dalam ilmu kalam, terus kalau ngomongnya kan, ya wes apa kira percaya pengiran kira apa, tapi ayo duduk bareng-bareng. Maksudnya apa gimana? Duduk bareng-bareng misalnya. HP-mu tak banteng pecah, ya kebetulan pecah. Yang menjadikan pecah, ya kebetulan pecah. Ono kertas pokok ya kebetulan pokok. Ya udah jelas Pak, sebabnya kamu banting. Sebabnya ini dibakar, maka ada sebabnya, maka ada musabab, ada yang disebabkan. Lah iya, langit bumi itu kadung ngono, ya butuh sebab. Iya butuh sebab. Ya sebab itu orang Islam pengen. Makanya kalau dalam ilmu mantek diterangkan begini, dengerin. Alam ini kadung ada. Sesuatu yang ada, yang tentu adanya tidak bisa mengadakan dirinya sendiri. Nah, berhubung kadung ada, pasti kita rumuskan ini ada sebab. Nah, penyebab ini oleh ilmu mantek dirumuskan bernama musabbibul asbab, penyebab dari semuanya. Bisa kausa prima, bisa musabbibul asbab atau wujud awal, eksistensi awal. Nah, ilmu mantek itu tidak menemukan eksistensi awal itu bernama siapa. Islam datang menamai itu bernama Allah. Paham ya? Makanya kata ilmu mantek itu hanya menamakan itu musabbibul asbab, kausa prima, tapi terus oleh Islam dinamakan itu Allah. Karena lebih tidak masuk akal misalnya alam yang wujud ini disebabkan sesuatu yang tidak wujud. Ya akhirnya PKI itu tak terang. Saya gini nih wae. Bumi kita rokok wujud ora wujud. Kemudian kamu mengatakan sebelum ada bumi adalah ketiadaan. Bagaimana mungkin ketiadaan menyebabkan sesuatu yang ada? Ning dingkon barang ra ono iku ora iso dadi sebab. Nah, cara dene kan enggak ketiadaan penyebab dari kewujudan. Ketiadaan penyebab dari keadaan. Sesuatu yang ada disebabkan oleh sesuatu yang tidak. Makanya ilmu mantek itu jelas. Nak barang wujud mesti diwujudno wujud yang prima. Lah wujud yang kelas prima itu cara Islam disebut wajibil wujud. Lah wajibil wujud itu jenenge cara Islam. Akhirnya dia nerima. Akhirnya biasa kan. Ternyata yo enggak apa-apa. Kalau gitu Islam enggak apa-apa, Bapak. Ternyata Islam mau mantel Allah itu slopo, wujud-wujud penting sebab Islam itu. Nah ternyata karena kita tidak cukup punya artikulasi, tidak cukup punya ibanah memberi penjelasan karena tadi kesuaian istiqomah. Kamu mau tahlil, semua kok kegiatannya tentang ngarang kitab ya bela-bela nih tadi. Kok sing gedeng tahlil yang ngarang kitab sunnah rasul nabi atau tidak ini semua mau. Untuk mau tahlil apa? Mesti ngakoni sahabat itu rawan barang apa? Nanti orang ngakoni merdu ngerti apa? Ya kok orang mikir, kaji nabi ditahlil ngenyak, karwan suwargo ditahlil. Tahlil ono dongane, Allahumma mugi-mugi salah-salah di sepuro. Ngomong ngono kafir nabi jadi salah di sepuro karwan swarga. Pemenang aku mugi-mugi mayit di swarga, malah kafir ping 13. Nabi jadi dongane mlebu. Musim duwe. Wong resensi swarga terserah Kanjeng Nabi malah dongane.
Ngono terus terlalu kita istiqomah terlalu nanti hilang akal. Wah, anggur sing NU ngeceng wong ora tahlil, sing ora NU ngeceng wong tahlil, ngono terus juga kegiatan. Ora kegiatan tok identitas. Tidak boleh, seperti itu terus itu tidak boleh. Mbok yo sekali-kali bahas sesuatu yang dibahas Quran. Sama tidak Jubair bin Mut'im cerdas-cerdas wong. Dia itu tidak mau pernah masuk Islam. Makanya saya ini untuk baru kayak Quran bisa begini. Singkat kita Jubair bin Mut'im ketika perang Badar kalah walhasil dia ditawan. Pas ditawan maghrib Nabi ngimamin belalah baca surat Wat-Tur. Wat-Tur wa kita bimastur fi rahdi mansur wal baidil makmur satu terus di antara itu ada ayat am khalaqus samawati wal ard. Allah yuqinun. Oh, di antara pokoknya ada ayat-ayat gitu. Ya sudah kalau kamu tidak ngakui Allah itu Tuhan ya gini saja. Bayangkan kamu yang menciptakan langit dan bumi. Allah itu nantang orang-orang gitu. Gak apa-apa kata Allah, saya enggak kamu anggap yang menciptakan langit dan bumi. Tapi kamu harus berkeyakinan, kamulah yang menciptakan langit dan bala yukinun. Mereka pun enggak pernah yakin kan. Mereka tahu kalau mereka juga enggak pencipta langit dan bumi. Ya sudah, kalau saya enggak yang menciptakan langit dan bumi, ya anggap saja langit bumi diciptakan tanpa sebab. Am khuliqu min ghairi syai'in. Berarti semua keadaan ini diciptakan tanpa sebab. Mereka juga, ya iso barang wujud ditampa. Akhirnya Jubair itu cerdas juga Muhammad mau nangis neng tawanan nangis kadari Muhammad aku saya kira Islam kadari mau cerdas pakai itu bolak balik ke Quran lah aku yang baca Quran menyasin yang ini aja subhanallah tapi dia menang nggak paling Yasin orang ayat itu kan Dr. Ahmad Hambal cek urip ngomong anu di penjara kabeh ya sih. Cara cek urip untung wis kabudut. Cerat penjara klothok. Sama tak tapi rasa tersinggung biasa ya Mas ya. Biasa. Karena ada TNU ya bener malah hidrokokolo lah hidroko. Ahmad Hambal ku ana muridé sering maca Yasin, sitok maca Waqiah, sitok kamu maca Tabarok. Warani dua. Kira-kira ngene kamu Mbak sarape ngene. Ayaku nusyai'un minal Qur'ani mahjur. Kowe kepengin Quran liyane berstatus mahjur ditinggal. Sok ben Quran iku matur ning Allah. Di antara mature inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana mahjur. Kena maca Yasin tok berarti hajar ta surat At-Tur, wa hajar ta surat Al-Waqiah, wa hajar ta surat Ar-Ra'd, wa hajar ta surat Al-Baqarah. Surat liyane mbok tinggal. Padahal Quran juga mature ning pengiran Gusti kula pun ditinggal. Fa anta idza qara'ta Yasin faqat fa anta hajarta surat Ar-Ra'd wa surat Al-Baqarah wa surat Ali Imran wa hajarta surat Gadza wa Gadza. Berarti sangko 114 ayat sing mbok waca sitok kok ninggal 111 ayat. Suben protes kabeh kowe pengiran. Jibril pomane, kok iso dadi Yasin tak piye? Mun aku nurono iku lengkap. Wis siap jawab pertanyaan Jibril. Oh, diantar-antar. Kayak gitu, kira sama disenggol. Enggak tak bilang, ini mau cerita sih. Merasa orang oleh man. Kabeh Quran ora oleh banjur, enggak boleh diting. Lan ini kula cerita, ini tak hadisin. Malah sing bener iku pancen ibu kula niku ada tradisi teng narukan do teng kula. Nek Yasin masyarakat yang maca Yasin, nganti sakniki yang bar magrib udah maca Yasin. Itu dibaca oleh semua RT di kampung saya. Tapi ibu saya punya pengajian tiap malam Selasa itu mau Quran semuanya. Gak semua aja wong kuno-kuno, mulai sing cilik tau ngaji sampai ra tau ngaji sampai belas. Terus nasibnya harus sing fam bajasat, fan khobasat pokoknya serang karu-karuan. Tapi sementing itu supaya tidak semua Quran diting. Dia nyatanya iso khatam. Padahal misalnya Rugen ini mau orang ayat, kok Mustafa orang ayat. Ya, sedino untuk saksis. Wiling-ilingan nak kabeh Quran barokai, kabeh Quran diturunno Allah, kabeh Quran berstatus ra oleh timbar. Jadi kalau kita sebagai keluarga Quran menyenang. Mulane wong ngapal Quran beda mek kowe. Kadang wong ngapal Quran jus 20 ora hafal Yasin. Perkarane ngapalnone ngenteni ngantuk jus 23. Nah kowe kan gak ora hafal kabeh tapi hafal. Bocah sing ngapal Quran teng Kudus teng kula. Iku ya hafal tenan Yasin jus sama. Anggere wong wayahe urung dihafal lho. Aku kan gak potong guri jus sama. Wah. Dadi kesane sampal 30 jus teng cucu ngapal sing jus 30. Kan. Jadi
modelnya ra pinter tapi berlagak iki. Lho kula nate dipisoi santrine bapak kula. Santrine bapak kula niku riyen zaman apalo kula nyekseni tenan mau apal jus 8. Singkat cerita dadi kiai. Kiai mimpin tahlil. Tahlil sing akeh kan kulo. Dene jejer kula bar dadi bapak tahlil jejer kula. Kayak mau kulhu. Tapi kulhu jus 30 dhisik setara jus 8. Nak ning kodok Quran iku kriminal kan. Kowe tuh mau ana Qur'ane cek ning nyambung, cek ning pondok-pondok Quran sak Indonesia ning kabeh. Ana gak misale bocah ngapal juz sama? Ora ono, mergo nek apalane juz 20 ya ngapal juz 20, juz 21 ya. Ora ono terus mendadak ngapal juz. Karena ada urutannya. Paling juz luwih diapal sing salat tok kudu berarti robina. Yasin lah nyaku kowe tak Quran. Bukan gerung wayahe ya rong. Kulo riyen apal Yasin ya bareng urutan ngapalno. Kulo apal juz sama ya bareng urutan. Sampeyan kan enggak. Bendarane apal sekomplo apal. Wah ya. Wong engkek kan. Saya ulang lagi. Andai kan Quran itu dibaca, ini saya ulang lagi berkali-kali. Andai kan Quran itu dibaca secara terbuka, secara nasional oleh para mubalik yang benar, orang yang maklar. Yang mubalik itu repot. Mubalik pasti ini sakral. Cuma kalau sering pro kritik itu, angger wong tukang pidato darah mubalik itu keliru kan. Sing darane mubalek man balagha anillah sing nyampekno kebenaran sing apa iku jenenge mubalek. Cek dibaji cek ora, cek ning podium cek ora. Nabi iku di sifat wajib tabligh. Apa nabi nek ape ngendikan kebenaran cung tak ana podium, siapkan MC, kok aku tak ngendikan ono to ora. Yo ora ono nabi ketemu Mustofa ya terus ngandani Mustofa, kadang bar salat kepen ngendikan nggih. Ngendikan. Kok nek wong wedok takok wis kumpul ngaji ora ono MC-ne. Yo ora usah podium. Lha iku mubalek tenan, iku mubalek bener iku. Lah yo ora gelem ngomong barang kebenaran nek ana sing bayar, ana sing nanggap lagi gelem. Nek ngono tenan yo masalah. Tapi muga ora kadang-kadang tok. Andene ngono iku kadang-kadang tapi tenanane kok ning ngisore panggung. Nek ngono tak dumano dunya akhirat. Nek ambek wong dhewean ngomong ra tenanan bareng panggung kok tenanan salamat. Ya lama berarti dia ngomong kebenaran tenanan nak dibayar, nak ora dibayar, ora tenanan. Berarti ora krono pengenyar itu dikritik. Tapi kan rasa ngritik ora kelas e kualah. Jenengan kok kodo aku beda, aku ora kowe kok. Senengan madakno barang ra padha. Kowe aku ora ngritik ngono-ngono iku kaya aja melo-melo. Ini permainan sesama kiai. Lu masih Imam Ghazali Ihya itu kitabnya dimulai kitab ulama sul. Memang sama Ihya muji kiai tok. Ya itu di antara dibuka ngarang kitab apa? Bab ulama sul. Ngamuk Imam Ghazali. Namanya Ihya itu dibakar bolak-balik. Ihya itu pertama terbit dibakar sama Imam Ghazali. Perkaranya dibuka itu ulama sul. Ngamuk. Boleh ilmu rai pas sul. Untuk duit sul. Kiai kok ngongkonan santri sul. Berarti santri koyo budake diatur ngalor ngidul sesuai hadun nafsi suk. Wah iki kabeh mangan opo iki. Wara dia diopo dhisik kiai ku sing kasut wali. Kiai dhisik sing kasut wae. Wali. Wareng diopo ngipi srengenge terbit kok kula. Berarti pengen hari itu balik ke menen. Lah saiki ora sing kasut ra wali, ora ono sing elingno. Dhisik ku lha nganti dielingno Kanjeng Nabi ra wali lho. Kodiyat itu rasa seneng dengan Imam Ghazali. Podo ulama, orang seneng belas dengan jenenge Imam Ghazali. Tapi podo wali ini, muipi ketemu Kanjeng Nabi. Muipi, ini loh Kanjeng Nabi sebutan seneng kitab loh. Terus cewek Kanjeng Nabi dawe, hati aliyah, saya ahli celok. Ali itu, saya aku wacana Ihya. Salah itu nih, kok nganti rawleh berongi bisa ngocok. Berarti ngocok, salah itu. Akhirnya kok dia kami turun terus. Pengumuman, saya besok ngorek Ihya loh. Di saya usik hasut wali, jadi didadani Kanjeng Nabi. Saya itu kan model wali ini. Akhirnya sini wae ngomong ngalor ngidul, ora ono sing negur. Lah apa Nabi negur kowe kenal e ora? Bisa iku tak cerita di bisa iku ora ono ulama terkenal kecuali disakno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki ora disano MUI cukup. Disano MC cukup bang MC Misalul Fadilah wakil khusus wakil Fadilah yang kilo tuh sah terus pokoknya apa sah nggak MC Muniki Haji yo sah yang baliho no kiai yo sah bisa orang kan
Imam Ghazali, Imam Syafi'i, wah, mesti dipilih kanjeng Nabi. Imam Bukhari pertama menerbitkan kitab Bukhari sing dadi ashahul kutub ba'da kitabillah, sing dadi kitab paling sahih sawise Quran dan iku dene wis tiap neliti hadis sawise sesuai disiplin ilmu jenenge al-jarh wa ta'dil, mengecek kualitas rawi ini jenenge apa al-jarh wa ta'dil. Ku tahu dene ada orang terkenal sangat-sangat soleh wonge alim alam. Dan diparani Imam Bukhari itu pas makane khimar. Khimar iku udah ya Jawa nak nyontokno pitik, asline zaman iku ora ono pitik. Persis contoh khimar, tapi bagi Jawa contohnya dadi pitik. Bapak dimodifikasi dadi pitik. Khimar iku ucul. Terus dene nggawa tibnan iku apa dedeg. Ya dedeg ya ditakok ning gone tangane. Lah khimar ku seneng diparani. Bareng marek ape mangan terus dicekel. Ngono kan mabuk semua. 5 dalam takhudul hadis ini kaya ora sida ngaji hadis aku jenengan bodoni. Bodoni khimare kriminal dari Imam Bukhari. Jadi dari Imam Bukhari kok orang lha terjadi ke Jawa contoh kur pitik barang marek kok cekel. Iki dari Imam Bukhari gak siko. Kok tau bodoni pitik. Lah kita tau bodoni wong. Bojoe kok bodoni nek wong liya. Ibu bodoni ra wong liya tok bojomu ya korban kabeh. Agama kok bodoni. Ora usah masalah biasa wae. Zaman akhir. Salah es kakean masuk. Wes ta ora usah tobat wis kangelan. Pokoke mung arep-arep rahmate Allah. Wis tobatmu ora cukup. Engko salahmu ora cukup. Sing cukup namung rahmate Allah. Tapi apa yang terjadi? Imam Bukhari sausé neliti hadis, sausé sahih, dia sholat 2 rakaat. Terus dia kasih. Angger wangi ya sahih, nek ora wangi ora pati sahih. Tapi itu pun kitab itu belum dicetak. Saya ulang, kitab itu belum dicetak. Nanti dia mimpi dan semua ulama daerah itu mimpi. Dene itu Rasulullah itu liwat dan gambaran Rasulullah tiap gelamaan Nabi ngecap ning tanah. Zamane cara Indonesia itu juga bismillah rodok becek. Jadi hatta ada atharu qadami. Jadi Nabi itu meninggalkan atharu apa? Dan setiap atharu qadami Rasulullah itu Imam Bukhari wati'ah qadamu Rasulullah. Jadi persis. Imam Bukhari disebut. Terus ditakwil oleh ulama seantero itu di era itu. Nak ngono sing persis hadis yang persis kaya zaman Nabi Dawud yo hadise Imam. Terus nak ngono Imam Bukhari imam. Ihya ilmu zaman dadi gunjingan ono wong salat ning multazam dongane iku ya Allah kula kudu roh kebenaran ihya. Kita kok populer ini. Semua sahabat donga terus ngimpi ning multazam masyhur. Ya Rasulullah sekarang baru tren-trennya ihya. Menurut jenengan posisi ihya itu kayak apa? Wong iki. Ono Abu Hanifah nggawa kitab Musnad Abu Hanifah diwaca ning ngarepe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikan asok tak bener terus Imam Syafi'i. Terakhir Imam Ghazali. Hadis ikhya mesti diwaca. Orang diwaca Imam Ghazali apa kanjeng Nabi fama ra'aitu Rasulullah yatabassam sururan li ahadin katabassum li Rasulullah. Aku ora roh Nabi seceria itu ketika kitab-kitab dibaca kayak cerianya ketika ikhya dibaca. Akhirnya orang itu terus setelah itu telah turun memaklumatkan itu Ghazali itu ulama tenan, ikhya ulama. Saya kira orang cukup MUI, cukup MC, cukup baliho, cukup konsensus sama. Kemudian tambah kedebit wong tambah ulama. Utawa goblok tapi meneng tambah ulama. Ora ketara goblok wis. Pokoke saiki modus. Ya sing modus sing ora usah tersinggung biasa wae. Maksudnya dulu legitimasi ulama itu sampai seperti itu. Jenenge Imam Nafi' niku nak maca Quran niku mulute ku wangi. Padahal dia ora tau sikatan. Dia ini 100 sikatan. Gara-gara kena nopo jenengan kon maca Quran mulut dewa. Aku itu tahu nasihno Quranku min awali hatta akhiri ning Rasulullah. Selalu disebut Nabi semenjak itu aku duwe keramat mulutku itu wah. Syur keramat Imam Nafi' itu nak maca Quran itu mulute wah. Kowe tau disemak kajian. Ya ana iki sudah untuk duit barang banyak. Khatam Quran dari orang tua miripnya ada. Ya sih itu enggak yang ya ini yang untuk duit pas ke khataman tuh yang untuk duit mereka. Ya tapi udah salah nol lumayan di bang karu-karu. Ini sih lumayan rasa salah nol rasa benar biasa.
Bang. Jadi dulu itu pengujian kitab itu sampai di tasawuf itu. Terus, dan itu masih sampai terakhir era terus sampai era Imam Nawawi era Imam Nawawi nanti bantah-bantahan betia lucu bantah-bantahan orang bar tak terus taruhan ini yo sebentar keputusan Kanjeng Nabi ini padahal Imam Nawawi tahun 600 Hijriah bareng ngenteni Nabi musuhnya debat bengi dipeni ketemu Nabi dhewe ya koyo ngendikan fikih nganggo bahasa fikih al-qaulu ma qalahu Nawawi. Gitu yo bener kowe tulis. Iya kan Nabi gitu ya. Al-qaulu ma qalahu Nawawi. Mana al-qaul musaddaq ma qalahu Nawawi. Sing bener iku pendapate. Semenjak itu langsung pas. Yo aku murid tem. Tadi Nabi sing jakoni pendapat. Saya kira usah. Ya, aman kok. Ulama itu kalau sensi. Pemenang malah pergi aturan. Lisensi sertifikasi. Saya menang tapi kami jatuh. Mustafa orang mlebu mesti. Bukan ya rame. Wong alim koyo aku ora mesti mlebu. Ora iso pidato. Mlebu yo. Iya itu ukurane piye? Aku gelem dadi tukang ngetes tau kono kok. Wong langsung. Kami kalau suwon ya geman langsung berlebihan nanti kebenaran itu bukan mengisi ruang sing diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Menang jenengan ngaten kula. Karo kaya seneng ngaji, seneng salat, seneng maca Quran. Nyatane nak bingung ya maca Quran, ora moro bulan kali. Hanya promosi ahli batil ya sering gagal. Ya sering apa? Dari lonte-lonte itu wong nak ben seneng ning nggon maksiat. Nyatanya banyak orang Islam ketika sumpek ra ning nggon maksiat, mergo wis cukup seneng ambek itu mbek kodok-kodare pengen. Coba misalnya uang terus do menang rang-rangno nyamane ridho kodok-kodar dan yang menang hanya mereka yang batil, tetap tiap wong sumpek ke tempat-tempat maksiat. Baru kayak do ridho kodok-kodar, nah sumpek orang nggone maksiat. Artinya apa? Menang sangka barang hati berstatus syaitonun akhros setan sing bis. Nah problemnya zaman akhir ngono kadang mau menang untuk gelar sing luar biasa. Keliru, wah nggak betul. Kalau bener bangun bapak, wah nggak orang ngalim ramulang is keliru, kalau bangun is bermurid yang dinding masih ada situ mulang, itu mulang. Yang sana pesolatan, pokoknya mulang. Asal payu lah, rana payu dia menang. Darurat ya pak. Berapa payu buka dasaran aja. Dia menang. Man tesapane wong terus waru ya den riwayat napa ana usah den Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahabul amali utawa seneng ngamali Allah taala wa ta'ala hifdzul lisan kunjunggo wis dijogo sangka omongan sing boten ben ruang riwayat nang hadis supal behadi mabehadi waru ya riwayat napa ana usah den Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa nabi dawe al afiyatu asyratu ajzai al afiyatu utawi afiyah kesehatan wa asyratu ajzai ini ono 10 pira-pira bagian. Tatis atun te sing songo fisomti ing dalem meneng. Ana sumoto fisumti ing dalem meneng. Pasti wau ge meneng sangka barang batil. Tapi jangan meneng sangka barang. Imam Ghazali nyontokno iku malah ekstrem. Anak amit cokot kala jengking terus ki apik meneng yo apik terus meneng ae yo cokot tenan. Kabeh yo ana aturane ana napa? Ana napa? Aturan. Anak am salat salah mbok bar yo salah terus. Jadi meneng yo ana panggonane ngomong yo ana napa? Panggonan. Wal asyiru te sing ke-10 fil islati ing dalam islah ing dalam menyendiri adinasi saya. Wa ngirwantang hadis sebab ad-Dailami Imam Dailami. Wal maqala ataniya wal isrun anu radhiyallahu anhu wa demi Allah. Maktuli ora den coba ingsun dibaliaten kelawan sisi coba ila wakana kecuali ana kulilahi kedhe wali yang atas ingsun biyen balia arbaune amen dipapat pira-pira nikmat. Tilkal baliyati. Gawe Sayyidina Umar ngono tenan. Saya tidak pernah diuji Tuhan kecuali saat diuji itu ada 4 nikmat. Wes saat diuji bojo cerewet lah. Awaluha idalam takun etil kalbalya fi dini. Asal coba itu gak ning urusan agama. Fa inal imtihana mo satune diuji di dalam agama agama luwih gedhe menal imtihane timbang diuji di badan ing dalam awak wal mari lan dunya. Misale ke diuji bojo cerewet utawa dirutang akeh. Pira-pira aku ora PKI, pira-pira aku ora kafir, ora dadi wong non muslim. Alhamdulillah coba aku ora urusan agama ya. Idza lam takun fi dini alhamdulillah coba aku ora urusan apa? Agama.
Watani te kaping pindho ku Islam takun nalikane ora ana apa balia al-baliyatu aduma luwih gedhe minati nimbang balia sing tak alami. Mintil kal baliyati tegese saya mengkono-kono coba lati kang asobat kamu kenane balia nek ingsun. Misale keti bojo cerewet judes, biro-biro ora minggat. Alhamdulillah jadi ngono ning omah. Pokoke yang bayangno yang lebih buruk. Paham ya? Bayangno yang lebih napa? Buruk. Paham ya? Misalnya, anakku sekolah orang munggah piye, Gus? Biro-biro ora narkoba, ora munggah biasa istiqomah. Pokoknya gawe enteng ae. Karena ternyata agak ada coba yang lebih ekstrim. Masal isu te kaping 3 di dalam takun nalikane ora ana pebaliya muharramar ridho. Aku dadekna aku ora ridho. Imam Nu'arido tegese kategori ridho biakon bidil kalbaliya. Artinya piro-piro aku dicoba ngene cek kuat. Warabiu te kaping 4 ngene andi satu ingsun arju arep para ingsun atawa bae ganjaran alih ing atase dil kalbaliya. Yete baru kae coba aku di alasan arep-arep ganjaran sange Allah Subhanahu wa taala. Mergo nyabari coba iki. Dadi wong saleh-saleh dhisik luar biasa. Lengi-lengi Dewi Siti Nomar. Kata Siti Nomar, saya tidak pernah diuji oleh satu ujian kecuali saya berpikir ada 4 hal yang positif. 1, ujian itu untungnya ada di urusan agama. 2, tidak sebesar daripada yang sekarang, tidak lebih besar. 3, saya tetap ridho. 4, saya berharap untuk apa? Dan kalau bolak-balik itu syaratnya jadi wali itu diantaranya bojo cerewet. Jadi tunggu kudu ujian itu ono kancane didolani. Bojo mesti dari sing wedok teng alas muga-muga dipangan macan. Wong kok isane mau tukang adol kayu. Wong lanang ora ono gunane. Iku mulai iku kayune ditikul macan. Enggak cerita sekian sekian puluh tahun mbok piye walhasil itu terus rono nek. Wis gedi bojo, bojone jenengan temputi. Ini nembe teng alas dongakno selamat, bojo kula nu saken. Tiange kepengin bersih sing halal ngantos dadi tukang apa? Kali itu mulai mikul dewi. Sarang ditakoki. Lho kowe saiki mikul dewi. Bojoku sing iki keramatku ilang. Jadi syaratnya dadi wali ku diantarane, yo diantarane. Bojone apa? Dadi wali ku jalure akeh kan. Alim, abot kan. Apa nih? Jadi imam sing adil ya abot. Dadi imam tok wis kudu entek akeh. Apa nih? Pikir sabar. Ya ora sabar. Iku sing wis karwan terjadi ku bojo dicerewet ku karek nerusno. Jadi insyaallah narawali jantung wis kudu. Adi dise wae wali ku perkara. Napa? Sayyidina Umar gagahe ngono terkenal. Wong paling sering jamu bojo. Umar gaya ning yo tok nang omahe sama. Jadi masyhur cerita sambil wong roh. Wong ape lapor bojone cerewet. Lapor Umar lala pas bojone juder. Sampun ya Amirul. Sampun apa orang matur kok? Sampun. Lah yo kok ana apa kodho-kodho sampun. Lah yo orang matur kok sampun. Ternyata sampun. Nyongkone dekne Umar segarang itu bojone cep meneng kabeh ning omah. Ternyata ada juga. Umar mau garang aja bodoh, nang omah ya ampun. Iku wali maksudnya. Aku udah milih di wali mau alim abot. Hafal Quran, hafal hadis, maca kitab. Abot. Sugih lomo, sugih tok sabut kok lomane. Urutane malah loro. Kan sugih sik lagi lomo, sugih tok wis imam adil dadi presiden tok wis. Oh, urung adile. Ya mau, kudu cerewet itu gampang kan ya? Kudu kafe tuh. Apa ono sing ngaji bojo cerewet? Ono sing ngaji aku bojone apik. Kok ono kesok saleh wae. Ya jadi baru kayak coba kok ani arju atawaba alaiha. Ani sak tening sun arju arep-arep ingsun atawaba ing ganjaran alaiha ing atase mengkono-mengkono coba alatil kalbaliyati tegese ing atase mengkono-mengkono.